Dok, apakah kucing boleh makan rumput? Boleh, karena dengan makan rumput, kucing jadi bisa untuk mengeluarkan reaksinya untuk mengeluarkan hairball. Karena kucing kan sering self-grooming, di mana itu rambut-rambutnya tuh bisa masuk ke dalam tubuhnya. Jadi dengan makan rumput, kucing bisa mengeluarkan hairballnya. Tapi rumput yang dimakan juga harus yang cocok dengan kucing, nggak bisa sembarangan rumput. Jadi untuk kucing yang dilepas liarkan, biasanya dia akan pilih rumputnya sendiri. Tapi kalau kucing yang di dalam rumah, kalian harus pilih rumput yang memang khusus untuk kucing.